Peb coj los zaum puab lawm na, ces ob tug xuab ces tab tom xuab qe ncuav nram no na. Xuab ua cov me nyuam qe no coj los haus noj thiab coj los kib noj na, ces qab heev na. Peb cov Hmoob ua ncuav peb ua li no na. Peb Hmoob Nyab Laj nram no peb ua ncuav ces ua li no. Ho ob niag ua puab nplooj ces puab sab pem no na. Tso sawv ntsug mas. Niag tsis siav ne yog koj na. Neb tso sawv ntsug koj neb thiaj siav tau na. Lub ntawm no. Yog ces laus ces tau noj ces yog noj txog twg los kav tsij noj ntawd. Koj nyuam qhuav yuav lub tsev koj na. Li cas? Nej muab cov tsev niag laus zog ho. Es cov no nplaum los yog txua thiab? Thiab cov niag dej txias zog los tias yog cov no ntau zog es niag ua li nyuam sua. Tsis los ib pliag ces kuv yuav peb tsev me neeg na. Thiaj li saib xwb os. Kuv mas kawg thiab tiag mas kuv kuj peb xyuas xwb no. Es kuv nyob nyob tau xyuas ne yog. Koj khaub hlab los vim nyob npe khwm nqaij li. Los na, peb tus me muam ntxawm ua zoo zoo nkauj. Yog kawg, tus me muam ntxawm ces, tus me muam ntxawm tuaj ncuav niam tais noj no na. Tua zov tais zov txhua, txhua nrho. Ib lub qe los laiv noj tag mas yog tus no. Tus no tus muaj qab muaj tsuag los tsis sav kiag na. Twb tsis aib so kiag. Thauj lawm pheej nyob deb ces lawv tau tsawg.